КӀалъалеб буго МахӀачхъала. РорчӀами, хӀурматиял радиоялъухъ гӀенеккулел, жакъа ккола хамис къо, 14-абилеб февраль. ГӀинтӀаме цӀиял харбазухъ. Дагъистан Республикалъул БетӀер Владимир Васильев гӀахьаллъана Татарстаналда тӀобитӀараб Пачалихъияб Советалъул данделъиялда. Улкаялъул президент Владимир Путинил нухмалъиялда гъоркь тадбир ана рехсараб регионалъул Иннополис шагьаралда. Иннополис ккола гьанжесеб заманаялъул ункъо соналъ цебе гӀуцӀараб ва 3200 чияс жаниб гӀумру гьабулеб шагьар. Сингапуралъул архитектор Луи Тайкерица гӀуцӀараб планалда рекъон эхетараб гьелъул бакьулъ буго Иннополис университет. ГӀадамазе гӀумру гьабизе тӀадегӀанаб даражаялъул шартӀалги гӀуцӀун руго гьитӀинаб шагьаралда. Пачалихъияб Советалъул иргадулаб данделъиялда борхараб аслияб суал букӀана шагьаразда гӀадамазе гӀумру гьабизе шартӀал гӀуцӀиялда ва гьединго бакӀал раялъулгун мина-къетӀалъул магӀишаталда. Россиялъул президент Владимир Путинил рагӀабазда рекъон гьеб буго улкаялъул щивав гражданинасда хъинтӀулеб суал ва хӀаракат бахъизе ккола гьеб магӀишаталда сверухъ ругел гӀунгутӀаби тӀагӀинаризе, мина-къайялъул рахъалъ раккулел риччунгутӀабазе ахир лъезе. ТӀоцебесеб июлалдаса нахъе бакӀал раялъул рахъалъ рукӀине руго хисабасиял, финансовияб ва цоги рахъаз. Гражданал хӀинкъи гьечӀолъиялъул рахъ букӀа, финансовияб рахъаз букӀа цӀунизе ккола. БакӀал раялъул бизнесги букӀине буго рагьараблъун, багьа бичӀчӀизаризе руго рекъарал, ян абуна президентас. Дагъистан Республикаялъул хӀукуматалъул председатель Артём Здуновасул нухмалъиялда гъоркь тӀобитӀараб данделъиялда борхана Каспийскиялъулгун МахӀачхъалаялъул гӀурхъабазда ругел хӀалтӀизаруларел ракьазда аскариязе, рагъулал къуватазул идарабазул хӀалтӀухъабазе минаби раялъул суал. Жакъасеб данделъиялъул тема ккола Каспиялъул флотилиялда хъулухъ гьабулезе, гьединго Росгвардиялъул хӀалтӀухъабазе нилъер республикалда гӀумру гьабизе шартӀал гӀуцӀи, минаби эхети ва гьениб коммуналиял шартӀал чӀезари. Гьеб кинабго гӀумруялде бахъинабизе ккола гӀагараб заманалда, ян абуна премьер-министрас. Аскариязе ралел минабазда цадахъго эхетизе ккола школа, ясли-ах, поликлиника ва цогидалги учреждениял, янги тӀаде жубана Артём Здуновас. Хасавюрт районалдаса чӀужугӀаданалъе лотереялда бергьана 2,5 миллион гъурущ. Гьедин лъазабулеб буго Дагъистан Республикаялъул почталъул управлениялда. Гьелъ билет босун букӀун буго рехсараб шагьаралъул почталъул отделениялдаса. ЛъагӀилгӀан заман буго дица лотереялда гӀахьаллъизе байбихьаралдаса ва ахиркъадги бергьана. Амма тӀоцебе дирго беразда божулей йикӀинчӀо. МухӀканлъиялъе кӀудияй яцги ахӀун балагьизе тӀамуна. ГӀарцухъ дица мина босана, янги бицана жиндихъе талихӀалъ квер бергьарай чӀужугӀаданалъ. Статистикаялда рекъон, гъоркьиса республикаялда бичун буго 220 000 лотереялъул билет. Хасавюрт шагьаралда гӀагарлъухъ нухда авария ккеялъул хӀасилалда лъукъа къотӀана щуго чи. Гьедин лъазабулеб буго Дагъистан Республикаялъул сахлъи цӀуниялъул министерствоялъул пресс-хъулухъалъул хӀалтӀухъан Залина МуртазагӀалиевалъ. Киналго лъукъа къотӀарал щвезаруна Хасавюрталъул централияб больницаялде. Гьезул ахӀвал-хӀал буго гьоркьохъеб ва гьезда гьоркьор лъимал гьечӀинги тӀаде жубана министерствоялъул хӀалтӀухъаналъ. Хасавюрт районалда унеб буго Афгъанистаналдаса нилъер аскарал нахъе рачаралдаса 30 сон тӀубаялде тӀобитӀулеб акция. Сахлъи цӀуниялъул идарабазда гьенир гӀахьаллъарал ветераназул сахлъиялъул хал гьабулеб буго. Рехсей гьабулеб районалда вуго 163 афгъаналъул рагъухъан. Гьел лъугьа-бахъиназул гӀахьалчагӀи, ветеранал, инвалидал, гьенир хварал васазул рукъалъул агьлуялъул сахлъиялъул тӀубараб хал гьаби тӀобитӀулеб буго. Гьезул цо-цоял тӀадеги сахлъиялъул хал гьабизе бакӀ-бакӀалде ритӀулел руго. Хал гьабиялде рачӀине кӀвечӀел сахлъи гьечӀого къватӀире рахъине кӀоларезухъе рокъо-рокъоре унги хал гьабулеб буго. Авгъаналъул рагъулъ гӀахьаллъараз медицинаялъул хӀалтӀухъабазда бицана жидерго рагъуларал ракӀалде щиялги. Гьезда гьоркьов вуго врач-терапевт, Къарлан-Юрт росдал больницаялъул участковый Сайпула Дагиров. Гьесги жиндирго иргаялда къабул гьаруна Авгъаналъул рагъулъ гӀахьаллъарал. Гьединаб сахлъи цӀуниялъул акция тӀобитӀи гӀадатлъун лъугьун буго улкаялъул дол тарихиял къояздаса нахъеян абулеб буго гьеб районалъул централияб больницаялъул бетӀерав врач Шихмухьаммад Дугужевас. Республикаялъул тӀабигӀиял бечелъабазулгун экологиялъул министерствоялда комиссиялъ гьоркьоб лъуна ччугӀа-гӀезабиялъул гӀурхъаби чӀезариялъул хӀакъалъулъ суал. Данделъиялда гьединго бицана ЧӀикӀаб, ГьоцӀалъ ва Миякьо хӀоразда ччугӀа-гӀезабиялъул хӀакъалъулъ. ЧчугӀа-гӀезабиялъул бутӀаби тасдикъ гьаруна. Документал хӀадуриялъе протоколалда гъулбас гьабун хадуб гьеб битӀизе буго федералияб ччугӀехъанлъиялъул агентствоялде. Гьелдаса хадуб гьел бутӀаби аукционалдаги лъун, бергьаразда хадуб щула гьабизе бугоян абун бицана ведомствоялда. ЧчугӀехъанлъиялъул магӀишаталъул управлениялда, тӀабигӀаталъулгун экологиялъул министерствоялда гьеб бутӀаялда хӀалтӀизе гъира бугел гӀадамал цӀикӀкӀунел ругиланги бицана. Предпринимателал жалго рачӀунел руго батӀи-батӀиял масъалабигун. Гьезул проектал гӀумруялде рахъинариялъе кумекалъе министерствоялъул нухмалъиялъулги нигат буго лъадал магӀишаталдаса Дагъистаналда гӀатӀидго пайда босизе. МахӀачхъалаялда Дагъистан культураялъул кӀалгӀаялда тӀобитӀана халкъиял театразул республикаялъулаб халгьаби. Халкъияб творчествоялъул коллектив халкъияб, мисалияб абураб цӀаралъе мустахӀикъаб бугищан хал гьабулеб тадбир букӀана гьеб. Коллективазул цере рахъиназе къимат кьолеб букӀана Дагъистаналъул ва Россиялъул искусствоялъул мустахӀикъал хӀаракатчагӀаз, Дагъистан Республикаялъул культураялъул хӀалтӀухъабаз ва цогидазги. Гумбет районалъул администрациялда тӀобитӀана гӀемер функциялъулаб централъ цо гордухъан муниципалияб хъулухъал гьариялъул суалалги гьоркьор лъун хӀалтӀулаб группаялъул данделъи. Тадбир рагьана ва бачана Гумбет районалъул бетӀерасул заместитель Малик Маликовас. Данделъиялда гьединго гӀахьаллъана Дагъистаналъул МФЦ-ялъул Гумбеталда бугеб филиалалъул нухмалъулев ГӀумар МухӀаммадов, филиалалъул юрист Асият ГӀабдурахӀманова, учреждениязул нухмалъулел. Гьенир рорхана цо гордухъан гӀемер функциялъулаб централда тӀуралел муниципалиял хъулухъазул хӀакъалъулъ суалал. Гумбет районалъул администрациялъул хӀукмуялда рекъон къабул гьабун буго бакӀалъулаб самоуправлениялъ МФЦ-ялде кьолел муниципалиял хъулухъазул цӀияб сияхӀ. Гьелда гъорлъе ккола 75 муниципалияб хъулухъ. Бакълъулазул районалъул бетӀерасул заместитель Малик Маликовас гӀахьаллъаразда бичӀчӀизабуна муниципалиял хъулухъал гьариялъул технологическиял схемаби Дагъистан Республикаялъул бухьеналъул министерствоялде хехго кьезе кколеблъи. Малъа-хъваял гьаруна филиалалъул юрист Асият ГӀабдурахӀмановалъги, дандрана гьединго кӀвар бугел цогидал суалалги. Шамилхъалаялда букӀана гьенив гӀумру гьабулел гӀадамазулги диниял хӀаракатчагӀазулги дандчӀвай. Данделъиялъул хӀакъалъулъ бицине рагӀи кьолеб буго Унсоколо районалъул бетӀерасул кумекчи МухӀаммаднаби ХӀайбуллаевасе. Ассаламу гӀалайкум, радиоялъухъ гӀенеккулел. Гьаб соналъул 12 февралда Шамилхъала поселокалда цебе бугеб культураяб рукъалда тӀобитӀана поселокалъул жамагӀат данде гьабураб данделъи. Гьеб тадбиралда гӀахьаллъи гьабуна мугӀрузул районазде муфтияталдасан вихьизавурав вакил Магьди-хӀажи ГӀабидовас, Унсоколо районалъул имам ГъазимухӀаммад Абакаровас, Унсоколо районалде муфтияталдасан вихьизавурав тарбиякьиялъул вакил МухӀаммад Муртазалиевас, Шамилхъалалъул имам МухӀаммадзагьид НурмухӀаммадовас, Шамилхъала поселокалъул бетӀер МалахӀусен ХӀажиевас, полициялъул вакилас ва цогидазги. Данделъи рагьана Шамилхъалаялъул имам МухӀаммадзагьид НурмухӀаммадовас ва кӀалъазе рагӀи кьуна районалъул имам ГъазимухӀаммад Абакаровасе. Гьес бицана, районалъул имам хӀисабалда дида ракӀалде ккола рухӀиябги, хӀукуматалъулги, нилъер ихтияр цӀунулел бутӀаялъги цадахъ бачине кколин районалда гьарулел ругел бичӀчӀилъиялъул тадбирал. Гьел нилъер хӀалтӀаби лъикӀ лъугьине бугин ва цебетӀеги букӀине бугин абун. КӀалъазе вахъарав Магьди-хӀажи ГӀабидовас абуна, Шамилхъалаялдаги ва цогидал росабазги гӀун бачӀунел гӀелалъе тарбия кье цо дагьабги цӀикӀкӀине гьабизе кколин абун. Гьениб данделъараз гьесие ва цогидазги суалал кьуна. Гьезда гьоркьоб букӀана Шамилхъалда руччабазул цабигӀусал къачӀалеб бакӀ рагьиялъул суал. Гьениб ГӀабидовас жаваб кьуна, ругин проектал гьеб бакӀ рагьизе гурони, тӀубараб унта-щокълъиялъул хал гьабулел руччабазе хасаб центр рагьизе абун. Гьаниб абичӀого гӀоларо, 4-абилеб февралда МахӀачхъалаялда букӀана имам Шамил ракӀалде щвеялъул тадбир. Гьениб Шамил хӀакъалъулъ бицен гӀемер гьабулев, рухӀияб тарбия гӀун бачӀунеб гӀелалда гьоркьоб гьабулев ва халкъалда гьоркьоб гьудуллъи цӀикӀкӀинабулев абун, районалъул имамасе щвана хӀурматияб кагъат Дуниялалъулго Шамил фондалъул рахъалдасан. Гьеб гьесие кьуна Унсокол районалъул бетӀерасул кумекчи МухӀаммаднаби ХӀайбуловас. Гьединго берцинго пайдаяб къагӀидалъ ана Шамилхъалда гьабураб гьеб тадбир. Дида ракӀалде ккола гьединал тадбираз бачӀунеб гӀелалъе гӀемераб пайда кьелин абун. Гьединал рукӀана жакъасел цӀиял харбал. Баркала гӀенеккаралъухъ.